Sí, muy buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, en esta oportunidad, ¿no? Una vez más Dios nos permite poder reunirnos para escuchar la palabra. Y antes de escuchar, vamos a empezar con unas alabanzas. Puedan acompañarme, ¿sí? Vamos a cantar como primer himno, el himno 468. El himno 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad. Consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, del creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, realmente no, Dios ha hecho grandes cosas para nosotros. Él ha entregado a su Hijo, ¿no? Para darnos libertad y el perdón de nuestros pecados. Vamos a cantar otra alabanza. Vamos a cantar el himno 330. Cantemos juntos, hermanos, el himno 330, Alcancé salvación. De paz inundada mi senda y este, oh, cúbrale un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré, alcancé, alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación, salvación, alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba, me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, y su sangre vertió en mi favor. Alcancé, alcancé salvación, salvación, alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé, alcancé salvación, salvación, alcancé, alcancé. Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé, alcancé, salvación, salvación. Alcancé, alcancé, salvación. Sí, nosotros también, ¿no, hermanos? Hemos alcanzado por la gracia de Jesucristo, ¿no? También por los siervos que también han anunciado el Evangelio, hemos recibido, ¿no? Ese mensaje también. Vamos a alabar un último himno. Vamos a alabar el himno 313, Los que esperan en Jehová. El himno 313, Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. En los brazos de mi Jesús hay lugar de consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio del solar. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Sí, nosotros también podemos encontrar nuevas fuerzas, ¿no? Esperando también en nuestro Señor, escuchando su palabra. ¿Sí, hermanos? Bueno, también vamos a orar, ¿sí, hermanos? Pueden inclinar su rostro, vamos a orar por el servicio. Padre Dios, una vez más agradeciendo esta oportunidad, este tiempo, Señor, que nos permites para estar reunidos. Puedas permitir que nuestros corazones puedan recibir tu palabra, puedan abrirse. Asimismo también a cada hermano, hermana, también puedas apresurar sus pasos para llegar también acá a la iglesia, puedan recibir también la palabra, Señor, que llena de esperanza y fuerza nuestro corazón. Esta noche también dejamos en tus manos a tu siervo que va a compartir. Tú vas a permitir también que pueda ser un instrumento para llevar tu palabra y pueda ser un alimento para nuestro espíritu. Esta noche también, Padre, encomendándote Cada corazón, cada siervo que también está anunciando en distintos departamentos, ciudad, país, este evangelio, Señor, dejando en tus manos esta noche, encomendando nuestro corazón. Así encomendamos este servicio de oración, Padre, en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche, ¿no? Agradecemos a Dios que nos permite, ¿no?, poder estar reunidos una vez más, escuchar también la palabra, ¿no? Y ha sido de mucha bendición, ¿no? Siempre poder también oír por el campamento que hemos tenido también, ¿no? Ya pasó, pero hemos podido ver, ¿no?, cómo Dios ha trabajado también. En esta oportunidad también tenemos tiempo de testimonio, ¿no? Entonces, de manera voluntaria, libre, ¿no?, puede también salir aquí adelante a expresar cómo está este tiempo, ¿no?, cómo Dios está trabajando en su corazón. Entonces, libremente también puede aprovechar este espacio, ¿no?, para testificar. ¿Algún hermano desea testificar también? Es muy importante, ¿no?, expresar el corazón. Adelante. Buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. En primer lugar, yo agradezco a Dios porque Él un día de vida más me da. Yo puedo ver su creación maravilloso, ¿no? Yo, nada bueno hay en mí, hermanos, nada bueno. Yo soy miserable delante del Señor. Yo antes era tan necia, tan vil, que no podía comprender su palabra, que no podía, ni antes yo asistía a otra iglesia y yo no leía la Biblia nunca, tampoco daba testimonio. Iba a ayunar, iba a la iglesia, pero mi carácter igual, nomás no cambié nada. Por eso agradezco al pastor Oxupar y a todos los pastores de Buenas Nuevas, a los evangelistas, a las misioneras, a todos, porque estoy aquí. Yo agradezco mucho a Dios y cada uno que Dios bendiga, porque a mí me salvó de mi maldad. Yo era la mujer de 38 años enferma, yo era la mujer adúltera, era tan vil, tan sucia, que no me daba cuenta. Yo no podía ni perdonar a mis prójimos, hasta me quería vengar. Eso era mí. Yo era muy miserable. Yo vivía sin esperanza, yo vivía en la oscuridad. Yo no podía estar tranquilo, pero a Dios levantaba, pero no cambiaba de carácter. Ahora yo doy gracias mucho a Dios, que Él me cambió. Gracias por eso a todos los pastores que han creado esta iglesia. Gracias al pastor Oxupar, a todos los pastores. Yo agradezco mucho. Que Dios les bendiga a cada uno en sus vidas. Yo pido mucho a Dios que les dé buena salud a cada uno de ustedes, hermanos. Y Jesús se lo llevó todo mi pecado, muriendo en la cruz. Jesús se lo llevó toda mi enfermedad. Yo antes tenía principios de cáncer, se lo llevó también mi Jesús. Él derramó su sangre preciosa para darme salvación. Por eso yo agradezco mucho a Dios. Yo soy deudora a Él. Yo nada bueno he hecho delante a Él, nada bueno delante de ti. Yo agradezco mucho porque me dio una salvación tan grande. Gracias, hermanos. Eso no más puedo hablar. Amén. Sí, muchas gracias, hermana Victoria. Si realmente, ¿no?, la salvación es la que nos tiene unidos, ¿no?, esta noche, como nosotros hemos podido estar reunidos por medio de esa salvación, la sangre de Cristo, ¿no? Sí, hermanos, esta noche algún hermano más quiere testificar, expresar también su corazón de manera libre, ¿no? Puede también compartirnos su testimonio, cómo está trabajando Dios en su vida, ¿no? Sí, también, ¿no? Aprovechando la oportunidad, yo también un poco quisiera, ¿no? Compartir mi testimonio, ¿no? Y yo también, ¿no? Agradezco a Dios porque durante todo este tiempo, ¿no? Que Dios me permite estar dentro de la iglesia, han pasado muchas cosas, ¿no? Experiencias. También yo ingresé al seminario cuando tenía 17 años. En aquella oportunidad, ¿no? Estaba en La Paz y ya pasó muy rápido, ¿no? Ya son como ya casi 8 años, ¿no? 8 años que pasaron. Y yo agradezco a Dios porque tampoco me imaginé, ¿no? De tener una vida también anunciando el Evangelio, viajando también, organizando actividades, acompañando, ¿no? A organizar. Nunca, nunca me imaginé, pero por la gracia de Jesucristo, ¿no? Que también me rescató, ahora puedo estar acá, ¿no? Y porque siempre había como noticia mala, ¿no? Siempre había como nuestro corazón. Este tiempo también yo, ¿no? Estoy yo con mi familia, mi esposa, estamos acá en Sucre, ¿no? Un desafío, ¿no? Ahora como padre, como esposo también, con mi hija, ¿no? Entonces era un desafío para mí como separarse, ¿no? Una nueva experiencia. Pero por medio de la palabra puedo tener como paz en mi corazón, ¿no? Que Dios cuida mejor que yo, ¿no? Dios puede guardar, Dios puede hacer mejor que yo así. Entonces, esa seguridad o esa palabra que escuché también durante este tiempo del campamento me podía dar paz en mi corazón, ¿no? Y así, hermanos, realmente puedo darme cuenta que cuando salimos de nuestro límite, cuando nosotros ya no podemos, ¿no? Ya llegó nuestra capacidad hasta el punto, recién Dios puede, ¿no? Trabajar en nuestro corazón así. Entonces en este tiempo también así podía ver, ¿no? Entonces yo estoy agradecido por este espacio y siempre pido, ¿no? Puedan orar también, ¿no? Por la iglesia de Sucre, también por mi corazón, ¿no? Así por mi matrimonio, por los hermanos también, ¿no? Y de esta manera yo estoy agradecido y quería un poco compartir, ¿no? Como también estando en el campamento, a pesar de la dificultad, podíamos ver la obra de Dios. Así también yo puedo encontrar paz en la palabra de Dios, ¿no? A pesar de que mi pensamiento también viene y me ataca, ¿no? Pero cuando escucho la palabra, de repente puedo encontrar paz, así, ¿no? Sí, hermanos. Muy bien, esta noche yo también hasta aquí quisiera compartir un poco mi corazón, ¿no? Vamos a continuar con el programa, hermanos. En esta oportunidad quisiera también presentar, vamos a tener presentación de los videos resumen, ¿no? Cómo Dios también nos ha ayudado a preparar, a realizar, ¿no? Juntamente la actividad. Vamos a ver primeramente el video resumen del encuentro mundial que hemos tenido acá en Sucre. Luego de eso vamos a ver el campamento de inglés que se realizó en el departamento de La Paz también, ¿no? Seguidamente. Sí, hermanos, vamos a prestar atención, entonces vamos a ver los videos para poder ver, ¿no? Cómo Dios ha trabajado. Adelante, por favor. Yeah, I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life, and I could die to say it. And you were sitting in the back of the car, just sucking on your cigarette. But your eyes have sold you out again, they always do. So say it, just say it. Or at least kiss me just to shut me up. I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life, and I could die to find that simple kind of love you can't deny. Been talking about it till I kill my voice, but it didn't change a single thing. It's that simple truth that always means the most to you, and you know it. So to say it. And we were spilling wine on your best friend's bed, and you said this was ridiculous. And you kissed me just because you knew it shut me up. Alright, woman, say it. Just say it. I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life, and I could die. ¿No? También por medio de este video resumen podemos encontrar esperanza, ¿no? Mucha esperanza, alegría, también como también Dios nos ha permitido preparar, ¿no? El evento. Bueno, continuando con el programa, hermanos, vamos a tener una presentación para también esta, antes de la prédica, ¿no? Puedan preparar también nuestros corazones. Vamos a escuchar atentamente, también son dos presentaciones de parte de las hermanas que han preparado, ¿sí? Entonces vamos a recibirles con fuertes aplausos también a las dos hermanas que han preparado estas dos presentaciones, ¿sí? El sol. 34 del nuevo. Yo soy débil, mi Señor, pero soy fuerte en ti. Eres mi ayudador, déjame estar cerca de ti, cerca de mi buen Señor. Quiero estar yo, por favor, a diario cerca de ti. Déjame, Señor, déjame. Cuando sufro tentación, a menudo caigo yo. ¿Quién mis cargas llevará si no las llevas, mi Salvador? Cerca de mi buen Señor, quiero estar yo, por favor. A diario cerca de ti, déjame, Señor, déjame. Aunque en mi vida venga niebla y oscuridad, seguro yo estaré de llegar al cielo con Jesús, cerca de mi buen Señor. Quiero estar yo, por favor, a diario cerca de ti. Déjame, Señor, déjame. Saludo. Sí, sí. Sí. Sí, hermanos, espero que esta noche también esté listo nuestros corazones también para escuchar la palabra. Sí, vamos a invitar en esta noche al pastor Andrés Lim, también que nos está visitando del Departamento de La Paz. Pastor, buenas noches, adelante por favor. Ah, sí, buenas noches, hermanos. Sí, buenas noches. Allinta takinku. Hermana Daniela allin takin y ari k'acha takin. Niraj uyarisaspa alabanzata iskay videos qhawanchis, ¿sí? Kay rishillan tukukun chay encuentro mundial mana chayta qunqayatisunchu. Chantapis La Pazpi campamento de inglés kallarqataq. Chay tiempo rato pasarpayan. Kunan ch'isi ñawirisunchis ñawpaqta. Hechos libro qhawarisun. Hechos 12 t'aqapi. Uj chijllayninmantapacha ñawirisaj. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaj. Chaypacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata, ajinamanta Juanpaj wawqen Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaj sumaj kasqanta rikuspa, Pedrotañataj jap'icherqa. Chaypachataj Karqa mana levadurayoj t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaj tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasharqanku, sapa t'aqapitaj tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota orqhomuyta runaspa ñawpaqenman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kashajtin, iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañakusharqanku. Herodes orqhochimunan kashajtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusharqa, iskay cadenaswan watasqa, waj soldadostaj cárcel punkuta qhawasharqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikhurimorqa, chay ukhumanta k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanpi teqespa rijch'aricherqa, nerqataj: Usqhayta jatariy, nispa. Makisniykipi watasqa cadenastaj payllamanta urmanqanku. Chanta chay ángel nillarqataj: Chumpiykita mayt'iykukuy, jukut'asniykitapis churakuy, nispa. Pedro ajinata ruwajtin, angelqa payta nerqa: Kunanqa mantoykiwan qhataykukuspa qhatiway, nispa. Pedroqa angelpa qhepanta carcelmanta llojsishaspa, mana yacharqachu angelpaj ruwasqan mosqoypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasharqa mosqoypi jinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaj t'aqa soldadosta, jinallataj iskay kaj t'aqastapis fierro punkuman chayanankukama. Calleman llojsej punkutaj payllamanta kicharikorqa. Llojsispataj uj calleta rishajtinku, angelqa Pedromanta t'aqaporqa. Jinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nerqa: Kunanqa yachani cheqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta Herodespaj makinmanta qhechunawanpaj, judiospaj sajra imasta ruwawayta munasqankumantawan, nispa. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rerqa. Chaypitaj ashkha creejkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusharqanku. Chanta calle punkuta Pedro takaykojtin, uj sipas Rode sutiyoj punkuman jamorqa, pichus kasqanta yachaj. Rodetaj Pedro parlasqanmanta rejsirispa, kusiywan punkuta mana kicharispalla kutiykuytawan willarqa: Pedro punkupi kashan, nispa. Paykunataj nerqanku: Mana qanpichu kashanki. Paytaj nillarqapuni jina kasqanta. Paykunarí nerqanku: Chayqa Pedroj angelninchari, nispa. Chaykama Pedroqa punkuta takashallarqapuni. Chaymantaña punkuta kicharerqanku, payta rikuspataj t'ukusaj qhepakorqanku. Pedrotaj makinwan señalaspa paykunata ch'inyacherqa. Chanta paykunaman willarqa imaynatachus Señorqa carcelmanta orqhomusqanta. Nerqataj: Kay tukuy imasta Santiagoman willamuychej, hermanosman ima, nispa. Chaymanta llojsispataj wajnejman riporqa. Q'ayantin paqarin soldadosqa manchayta ch'ajwaykachasharqanku Pedro chinkasqanmanta. Herodestaj tukuynejta mask'acherqa, nitaj Pedrotaqa tarerqachu. Soldadosllatañataj allinta tapuchispa kamacherqa paykuna wañuchisqa kanankuta. Chaymanta Herodesqa Judeamanta Cesareaman uraykorqa, chaypitaj qhepakorqa. Kamachej Herodesqa manchay phiñasqa kasharqa Tiro llajtamanta kajkunapaj, Sidón llajtamanta kajkunapajwan. Chayrayku paykunaqa uj yuyaylla tantakukuspa Herodeswan parlaj rerqanku. Ñawpajtaqa Herodespaj wasinpi kamachej Blastoman lluk'ikorqanku, paynejta allinyakunankupaj Herodeswan, imaraykuchus paykuna Herodespaj llajtanmanta mikhunata jap'ej kanku. Jinapi Herodesqa wajyachisqan p'unchaypi kamachinan p'achawan p'achallisqa kamachina tiyananpi tiyaykukuspa paykunaman parlarqa. Runastaj qhaparerqanku: Diospa parlasqan kayqa, mana runajtachu, nispa. Chay kikinpitaj Señorpaj angelnenqa Herodesta onqoykucherqa Diosta mana jatunchasqanmanta. Chanta Khuruj tukusqan wañorqa. 23 chijyayninkama ñawirinchis. Ñuqamanpis mana ancha parlay gustawanchu. Pulpitupi kasaspa chanta iglesiapi reuniones tiyan parlanay tiyan. Amapis gustawanchu pero parlanay tiyan. Ñuqa secundariapi kasaqtiy wasimanta colegioykama karitu karqa. Kuraqmanta micropi riq kanku colegiomanqa. Micropi o chantapis bicicletapi colegiokama. Ñuqari mana jinachu karqa, caracterniy ancha tímido karqani, sut'iyayninpi busman wicharispa wakin estudiantes sut'iyayta runas karqapuni, ñuqa manchachikuq kani. Manchachikuq kani runasta, entonces chayrayku ñuqaqa busman wicharinayta colegioman chakipi riq kani purispa. Busman wichirispa k'umusqalla kaq kani, ura qhawarisqa, manataqchu qani chay tukuy uyasta qhawariyta. Chanta ñuqa tatasniyta nirqani bicicleta rantipuwaychis, bicicletawan ñuqa tranquilo risaq, jinata colegioman chayaq kani. Kuna tiempo pasaqtinña iglesiapi kasaspa, pulpitupi kasaspa, hermanospa ñawpaqenpi mana gustawanchu kanpis cheqatapuni parlayta, pero kay evangelionejta Dios waj kawsayman pusawaspa jinata tiyaspa qankunajtapis kan caracterniykichis cheqapuni chari mana munankichischu tukuy imata espadawan apamunku kanpis mana munankuchu. Iglesiapi kasaspa ujta ñuqa yachaqani parlayta, ari parlanapuni kasan chay expresay nisqa chaypi parlaspa mana ñuqa yuyaraqchu kani t'ukuraqchu kani mana ñuqa sunquyta ninichu parlananta pero chay sunquymanta tukuy pantaykunas lluqsin mana ñuqa chayta parlay munarqanichu pero jinapis lluqsin cheqapuni chayri wakin runasqa mana allintachu entiendenku kaykunanejta chantapis paykuna maqanakunku ch'ajwanku. Jina kasan kanpis pero astawan allin imataq astawan allin kasan chaymanta? Ch'in ch'in kaychu astawan allin kasan? Astawan allin kasan parlay. Iglesiapi mana ancha parlankichu chayqa kay runaqa peligroso nin. Entiende atinkichischu chayta? Kunan imaynatachus hermana Victoria pay chimpamuspa testifican. Reunión ministrospata pastor Oxuparwan ima ashkha ministros tiyan pastor Oxuparpis niraj predicasaspa palabrata qankuna ukhupi munankichischu testificayta nispa parlan ch'in pachalla ch'inlla. Mana yachanchischu kanpis imatachus parlananchista mana allin parlasqa chayqa pastor k'amiwasun chhina t'ukurinchis. Pero chay ashkha ministrospa ñawpaqenpi imataq parlasaqri ñawpaqta chayta t'ukurinchis. Chanta uyarispa pastorta nerqa, pastor mana uyarinchu ñuqayku testimonioykutaqa imata astawan paykuna qhawanku ñawpaqtaqa paykuna q'iwirikushanku imata doblashanku t'ukuyninta doblaspa manchaynin doblaspa ñawpaykusqanku paykunaqa. Chay contenidoqa 10 puntoslla imataq astawan allin kasan ñawpaykuna doblaykuspa t'ukuykunasniyki imatapis parlaspa pantanku kanpis jinamanta parlaspa ñawpaqtaqa ñawpananku tiyan reuniones pastorespata chaypinaj kanku qankunata sunquykichis wisq'asqa pastor Oxuparman ñuqaman wisq'asqa sunquykichis mana kichariy munankichischu. Mana sonqota kichariy munankichischu. Ah, chayta parlashan chay ministroqa ñuqata parlashawan nispa. Pastorpa ñawpaqenpi chayta parlasaj, kayta nisajchu manachu nisaj, astawanchu pakaykunay, astawanchu mana allin. Ima niyta munan mana kichasqachu kasan chay sonqopaqqa, chayrayku k'amichikun. Testimonionchu mana allin, chayraykuchu payqa k'amisqa kasan, mana jinachu kasan. Paypataqa k'acha sonqo tiyan, warminpataqa, pero creencia pastornin manchay kallpayoj. Qankunapis iglesiapi kasaspa qankuna yachaqanaykichis tiyan ujta imata ruwanaykichis tiyan? Parlanaykichis tiyan. Mana qankunaman parlay gustasunkichikchu, pero parlanaykichis tiyan. Kunata ñawpaspa, ñawpaykamuspa testificanaykichis tiyan, reunionpipis testificanaykichis tiyan. Ñuqamanpis chay iglesiapi ñuqa chayta yachaqani doblaspa, chayta parlaspa, nispa, parlaspa ñuqaqa atini yachaqayta. Ajinamanta ñuqa parlani qhepanta, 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 qhepanta jinallatataq parlasaq. Chanta ordenay atini t'ukuyniyta. Pero jinalla qhawankis wakin wawqi masriqa jina parlasaq, jinatachu testificasaq, ni jayk'aq ñawpamunkuchu, ni jayk'aq imata ninkuchu, jina t'ukuynillanpi kasan. Mana chayqa cheqachu nin. Astawan allin kasqa qankuna t'ukurinaykichisqa allin kanpis, chantapis mana ima allin kallantaq. Chayta nispa iglesiapi, imaynata chayta qankuna qhawarinkichis? Astawan allin cheqapuni chari. Mana askha parlaqkuna kay iglesiapi kunanmantapacha chayta ruwaychis. Chayta yachaqanaykichis tiyan. Wawqi masis iglesiapi kasaspa ñuqa iglesia Sucreta kunan qhawani, qayna ñuqa chayamuni Santa Cruzmanta. Santa Cruzpi karqa culto despedida Pastor William familianta ima, payqa phisqa watata sirvisarqa, sirvin payqa Santa Cruzpi, Boliviapi. Chay culto de despedidata chay ñawpaq domingota ruwayku. Palma Verde junt'a kasarqa, hermanos. Chaypi phisqa pachajmanta astawan kanpis kasanku, chayqa rebalsasarqa. Salonmanta hawapipis askha hermanos chayamusarqanku. Chanta despediyku, chanta uj p'unchaytawan ñuqa qhepakuni. Chaypi iskay iglesias, iglesia centropi Pastor Esteban pastoreasan, iglesia Palma Verdepi Pastor William pastoreasarqa. Kunan Pastor William kutiripun Peruman, iskay iglesia ujlla kunan kanqa. Iglesia Centro, Iglesia Palma Verdewan ujlla kanqa, uj iglesialla kanqa, Palma Verdellapi kanqa. Tukuy chayta kunan wakichisanku paykuna. Iglesia Santa Cruzpis avanzanqa astawan kallpawan. Chanta qayna chayamuni, qayna chayamuspa kaypi kasani. Iglesia Sucrepipis risillan tukun hatun hatun evento, hatun raymi risillan tukukun, mana creey atinchischu kay llaqtapi chayta ruwanchik, ma creey atinichu. Chanta ñuqaykuwan wawqi masi Sucrewan chayta wakichinku. Creey atinkichischu manachu kayta? Ma creey atinchischu cheqapuni chari, pero jinapis ruwakun. Tukukunña. Ñuqanchis qhawanchis kay videota rishellan, chayqa hatun obra Diospata, chantapis mana qonqay atinchischu. Salvación hap'iytawan ñuqanchis iglesiapi kasaspa, chanta cultuman hamuspa, reunionman, iglesiaman, mana jasachu wawqi masis, mana facilchu. Uj wawqi masi evangeliota uyarispa, entiendespa, mana chaypis sasachu. Qankuna qhawariychis kay pachapi hayk'a runastaq tiyanku, kay Sucre llaqtallapi hayk'a runas tiyan, ashkhas. Qankuna chayta qhawariychis kay pachapi hayk'a tiyan, ashkhas. Kay runasta qankuna uyarinkuña, kay kay evangeliota uyarispa paykuna salvacionta hap'inku. Salvación hap'iytawanri tukuychu hamunku iglesiaman? Manataq hamunkutaqchu. Entendenku kanpis salvacionta? Uyarispapis ma tukuychu conectanku iglesiaman, wakinkuna kay mundoman lluqsipunku. Mundopi kasaspa imata ruwan? Qankuna paykunaqa uyarinku kanpis salvacionta, entiendenku kanpis, pero karunchakuspa iglesiamanta paykuna ripunku, manaña mikhunkuchu. Uj warmi unqukuspa wawan kaqtin ima mana mikhun chayqa ima kanqa paymanta? Qankuna nichu chayta yachankichis? Uj wawa nacikuqtin wawa nacikun, mana alimentanqa chay ima kanqa? Payqa wañunqa, unquykunqa. Chayrayku kuna libro qhawarillasuntaq, mask'arisun. Uj kaq Pedrota ñawirisun iskay t'aqapi. Usqhayllata ñawirisaq. Iskay t'aqapi, iskay chijllanipi. Imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan, ajinallatataq qankunapis munaychej mana imawan chhapusqa Diospa ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpi. Kaypipis lluqsin salvación. Kay salvación ujinataq ñuqanchis hap'isqanchismantaqa. Kay salvacionqa waj salvaciontaq. Salvación hap'iytawan kay iskay t'aqapi nin, imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan, ajinallatataq qankunapis munaychej. Imata munan wawa? Celular iPhone-tachu wawa munan? Mana wawaqa chaytachu munan. Chay ñuñuq wawaqa lechellata munan. Hermanospis kikillantataq hinata munaspa ñuqa necesitani palabrata hina wiñananku tiyan. Chayrayku kaypi nin, imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan, ajinallatataq qankunapis munaychej mana imawan chhapusqa Diospaj ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpaj. Kaypi palabrallata ashkha hermanos salvacionta entiendenku kanpis, Diospaj palabranta uyarispa askha suyay tiyan paykunapi tiyan kallpa, chay kallpawan atipay atinku. Uj wawa hina lecheta tomaspa payqa kallpachakun, wiñan, kikillantataq hermanos kay salvacionta entiendespa iglesiata junt'achinku, hamunku, hinata palabra uyarispa paykunaqa chay lecheta pues tomashankuman hina. Mana imawan chhapusqa nin, imanita munan ni imawan chaqrusqa kanan tiyan. Mana t'ukuyninchikwan chaqrusqa palabra kananchu tiyan. Palabra hinata nin, pero ñuqa hinata t'ukuruni nin. Palabra nin hinata, imaynatataq Diospaj palabran imaynatataq kamari? Ma hinachu. Wakinkuna ninku, kay pachaqa sapa p'unchay imaynata hamunakama palabrata uyariq, Dios quwasun tukuy imata, ma creenichu. Llank'anan tiyan, negocianan tiyan, estudianan tiyan, ruwanan tiyan. Chayqapuni chayri chanta imata ruwan? Chaqrun. Ari necesario llank'anan mantienenanpaj, pero chay t'ukuynejta waj ñanta ripunku. Palabrata saqepaspa, kaypi palabrata uyarisllapa chayqa yanapan. Imata yanapawanchis? Astawan mana imawan chhapusqa Diospa ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpaj, sumajta wiñanaykichejpaj, imaraykuchus Señorpa k'acha kayninwan misk'i chikorqankichejña. Kayqa parlasawan espiritumanta y espiritupi wiñananchis tiyan, yachayniyoj kananchis tiyan, hinata wiñanku. Chay nimunan wiñay espiritunchispi, chay wiñasqa espiritunchispi imamanta salvawanchis? Unqukuytawan uj wawata chay wawa wiñan, wiñaspaqa mana tranquilochu. Tatan maman chaypi kasan kanpis y askha ch'ampa chaypi sayarin, llakiykunas phutiykunas chayamun. Salvación taripaytawanpis hap'iytawanpis iglesiapi kasaspa evangeliota servisaspa ima kanpis ima chayamun Ashkha tentaciones, ashkha situaciones chayamun. Chay imaynatataj jatunyanqa? Ashkha cristianospis kikillantataq urmanku. Maymanta paykuna urmanku? Bibliapi lluqsin ashkha sipaskunas k'achitas urmanku. Tentaciones tiyan, ashkha cristianos chayrayku urmanku chay tentaciones niqta fracasanku, chay karunchakunku kay creencia kawsaymanta chay tentación niqta, chay munaykunas niqta, chanta ch'ampas, llakikunas, phutiykunas sayarin. Chayman chayman chayaspa fracasanku, kay creencia kawsayta saqinku. Pero kaypi wiñachun nin. Chay palabra niqta wiñananchista, chay espiritunchispaq wiñayninta parlasawanchis, chay yanapawanchis ima imapi yanapawanchis tukuy ñak'ariykunasmanta salvawanchis. Allinchu kasan? Chay wiñay espirituapi imaynata wiñayta atinman, imaynamanta wiñanman? Palabrata uyarispa, chanta t'ukuyninchista uyarispa, mana jinatachu kaypi parlasan chay lecha espiritualqa chajrun chay chajrunchis chay t'ukuyninchiswan. Dios a palabra nin jinata pero ñuqa jinata t'ukurini, palabra nin jinata pero ñuqa jina nin, pa chay chay runa jina nin jinata chajrun, chantari chayta ujiaspa, chay adulterasqa lecheta tomaspa, imataq kasan? Q'ewin, wist'uyachin creencia kawsayta. Creencia kawsayqa chiqan kana tiyan, chayta yachaqanaykichis tiyan. T'ukuriwachis a estricto, aburrido nispa, pero chayqa yachachiwanchis chiqanpi kayta astawan kusiypi kananchispaq. Qamkuna chayta t'ukurichis. Ima problemaspis tiyan chayta atipan, chaypi creeychis Diospaq obranpi. Jinapis wiñaspa uj wata juch'uyllaraj, phisqa watapis juch'uyllaraj, chunka watapis juch'uyllaraj. Imayna kanman chay wawa mana wiñaqtin? Imayna qhawakunman? Hermano Brian phisqa watata imaynata sientekun? Tiyan llakiykunasnin sapa kuti wiñan wiñan. Qayna wata febrero killapi campamento mundial Perú suyupi karqa, ñuqa chayman wajyarqani. Chaypi waway sonqo sonqo estudiasarqa Coreapi Lincolnpi. Hamuy waway hamuy nispa. Sapa imaynata risaq Boliviaman? A pastores hamunkan hamunqanku campamento Peruman. Chay chayman tukuy trámites papeles ruwarqayku hinamanta huk pastor apamurqa. Peruman chayamusaqtin waway sonqo 13 watayuq kasarqa, huch'uyllaraq karqa. Foto urqhuyku yuyarikunaykupaq. Warmiy ñuqaymanta astawan uchikan huch'inkaray sonqo astawan huch'i warmiymanta hina foto urqhuyku. Kunanri uj wata pasarpayan chayqa punchari febrerowan uj wataña. Foto wataqman urqhullaykutaq ñuqa waway warmi pay may chhikan kasan? Warmiypaq tamañon kasan, warmiypaq sayayninman hina usqhayta payqa wiñarpayan. Pantalonninpis huch'uyña kunanqa mana yaykunñachu. Wawasninchista wiñay qhawarispa manchay kusisqa kanchik, a waway wiñasan chaypi sientekun. Creencia kawsaypis kikillantaq espiritualmente chay hermanoqa a wiñasan, kan kanpis tentaciones tiyan problemasnin ch'ampasnin tiyan. Hamun kanpis chay hermanoqa tukuy chayta chay llakikuna chayan payman pero pay atipan. Sapa kuti chayamun ma atinichu ma atikunchu jasa chay testimoniollapuni. Qhipan watata chay testimoniollataj phisqa wata pasarpayan kikillanpuni testimonionqa. Mana atinichu, ma hamuy munanichu. Chunka wata pasarpayan ay aycha aycham k'askasqa tropiezo kani ma ima ruway atinichu. Imayna sientekunri? A tiyan ch'ampasnin, ima hatun ch'ampa tiyan. Kay Bibliapi chayta niwanchis chay hermanoqa Imarayku problemas tiyan? Maynapitaq problemasnin tiyan? Kaypi cheqatapuni nisawanchis. Wawa hina, wawa ñuñu hina, leche espiritualta payqa munan creellan, creesllapa chay leche espiritualta Diospaj palabranta, chanta iglesia ukhupi, iglesia nejta, Diospaj siervo nejta payqa guian, payqa guiata. Chayta uyarispa puro chayqa leche espiritual mana sino kayqa hinachu, mana sino allinchu, va convienenchu. Uj kuti chayta ari nispa, chay lecheta hap'ispa ari nispa, wiñanqachu manachu wiñanqa? Wiñanqachu manachu wiñanqa? Wiñanqa chaqapunichari. Imaraykutaq ma wiñanchu? Imaraykutaq mana allinchu qhawakun kay creencia kawsaynin? Chaqrun, chaqrun, chaqrunpuni chay leche, chay leche adulteradata. Chayrayku ma wiñayatinchu, ma qhawayatinchu. Difícil kanpis hermanos, Diospaj palabranta aceptaspa wañunqa sino fracasanqa sino. Chantapis humillasqa sino kanqa. Phuti, miserable kaspa, pero hina yaykun kanpis uj kutita leche espiritual chayta ujiaspa wiñanqa chaqatapuni. Wawas niri lecheta tomaspa wiñanchu manachu? Huch'uyllachu qhipakunku? Lecheta tomaspa chaqatapuni wiñanqa. Creencia kawsaypis kikillantaq. Mayqinta kasan problema, imaraykutaq ma wiñanchu? Nichu waj imapis tiyan? Ni, nichu Romanos chunka t'aqapi qhawarisun. Chunka, chunka qanchisniyuq chislaynin qhawarisun. Romanos chunka t'aqapi chunka qanchisniyuq khuska ñawirisunchis. Tarinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Ajinaqa uyarisqanchiknejta runaman chay creejqa hamun, uyarisqantaq Cristoq palabrannejta hamun. Imayna qhelqasqa kasan? Ajinaqa uyarisqannejta runaman chay creeqa hamun, uyarisqantaq Cristo. Feta yachaqa yatinqa chayqa uyarin t'ukuyninta. Bibliapi qhelqasqa kasan, feqa uyarisqanchis t'ukuyninchis uyaris uyarisqanchis niqtachu nisan? Pero Bibliapi nin, Bibliapi ninchu uya Bibliapi imayna qhelqasqa kasan fe? Ajinaqa uyarisqanchiknejta runaman chay creeyqa hamun, uyarisqantaq Cristoq palabrannejta hamun. Imata uyarinqa? Imata uyarin? Qankuna imata uyarinkichis? Imata uyarinkichis? Bibliaqa sencillo, hermanos. Ñuqa seminariopi kasarqani 15 watata, uj kuti pastor watuwarqa, Andrés, hayk'a watataña qan yachachisqayta uyarisanki? 15 watata pastor, qankuna qhawarichayta. Phisqa phani paqarinimanta pacha 365 días uj watamanta sapa p'unchay hora piadoso pastorwan. Chanta sapa p'unchay clase seminariomanta, reuniones, cultos. Hayk'a kutita uyarin? Ni? Waranqa kutita chaqapunchari uj p'unchay watuwarqa. Hayk'a kutita qan uyarinki ñuqa nisqayta? Mana yuyanichu hayk'a kutitachu uyarisqayta. Ma yachanchu hayk'a kutitachu pay yachachiwan guiawan Diospaj palabranta quwaspa. Ñuqa hayk'a kutitataq uyarini guianta palabranta? Mana ñuqa yuyakunichu, ñuqataq payman kutichirqani pastorman. Imaynata nirqani pastorman? Pastor, uj kuti, iskay kuti, kinsa kutita, paytaj niwarqa, uj ujllatapis ari niwaj karqa chayqa qhaway atiwaj, imata qhawanki? A resultados ujinataj. Ni uj kutita uyarinkichu, qankuna chayta qhawariychis. Chay chhika kutita uyarispa ni uj kutita uyarisqanichu. Chanta kinsa watata ñuqapis chayta t'ukurichiwarqa chayta. Mayqintaq kasan ch'ampa kay creencia kawsayniypi? Ñuqa cervezata ukyaspa, fumaspa, adulteraspa, suwakuspa, imata ruwasani ñuqa iglesiapiri? Mayqintaq kashan problema creencia kawsayniypi? Cerveza ukyaspachu? Suwaspachu? Imata ñuqa ruwani? Iglesiapiqa predicaspa, Bibliata ñawirispa, oraspa, chiqapunchari, imaraykutaq creencia kawsayniy mana wiñanchu? Mana uyarinchu tukuyninejta. Pastor chaymanta ñuqaykuwan maqanakurqa. Si huk kutillatapis qan uyariwaq chayqa Diospa palabranta qhawanki, resultadosta uj hinata kanqa. Uyarispa palabrata chanta t'ukuyniyta uyarispa chaypiqa resultado kanqa fracasay, fracasay, fracasanallapuni. Chayrayku ñuqaypa testimonioyqa mayqanta kasan? Pastor, mana atikunchu, ñuqa mancha carnal kani, ñuqa tropiezo kani, pastor ñuqa inútil kani, pastor allin kanman ñuqa karunchakunay. Testimonioyqa chayllapuni, chayllapuni testimonioyqa. Pastor Andresta qhawaspa, aja, testificay munan ñawinta nigrinta wisq'an, ay kikillantataq ninqa, aychaman k'asqasqa kani, hina ñuqa kani, caracterniypis hina. Simimanta mana lluqsinchu Diospaq palabranqa. Diospaq palabrantachu uyariman chay imata lluqsin mari? Ah, Diospaq palabra lluqsinqa chiqapunchari askha kutita uyarin kanpis testificaqtin imataq lluqsin? Pastor kayqa difícil sino kaspa hinan pastor aychaman k'askasqa kani, pastor mana fe ni kanchu. Hinata askha kutita ñuqa tiyani, imaynatataq chayta qhawarinkichis qankunawan comparaspa? Imaynatataq qankuna chayta qhawarinkichis? Qankuna astawan allin sino kankichis, astawan allinta qankuna ruwankichis chiqapunchari. Ñuqa tiyani chaypi iglesia nejta Diospaq siervon nejta guiaspa yachachispa paciencia pacienciawan pisita ñuqa yachaqasani. Kunan ch'isi niraq parlasaspa Hechos ñawirinchis iskay 12 t'aqapi salvación hap'itawan salvación hap'iyqa bendición hermanos kay pachapi hayk'a runa tiyan chaymanta qankuna salvacionta taripankichis chiqapunchari salvacionta entiendespa mana tukuychu iglesiaman hamunku qankunari maypi kasankichis kunan? Maypi kasankichis kunan? Iglesiapi chayqa milagro, qankuna ma creenkichischu kanpis. La Pazpipis cultospiqa kinsa pachaj hermanos hina kasanku. Ñuqayku averiguayku tukuy hermanos iglesiaman chayamuqkuna participanku seminariospi salvacionta taripanku mask'ayku datosninta chanta chayta ordenaspa programapi computadorapi uj programapi chanta tukuy chayta ordenaspa hayk'a runataq salvacionta taripankumanri qankuna yachankichikchus La Paz hayk'a salvación taripasqankuta? 2000 runa astawan 2000mantapis pero hayk'aq hamunku 300 wawqi masislla askha chayamunku iglesiaman uyarinku kay evangeliota salvacionta taripanku testificanku graciasta qospa Diosman sonqonta hich'anku hinapis pisislla chayamunku pisi hermanos chayamunku askhas chinkapunku kaypi kasay kunan iglesiapi kay imataq kasan chayqa milagro aychaman k'asqasqa kanpis Sonqoypis juch'uy mana atikunchu pero iglesia kicharikusqan chayqa milagro Diospaj gracian. Chayta uchikallata parlasaj salvacionmantaqa. Pikunachus salvacionta jap'ejkuna ima niyta munan? Ñuqanchis mana imata allin allinyachiy aterqanchikchu juchasninchismanta. Ñuqanchischus allinyachisuman karqa, llimphuchasuman karqa juchasninchista, mana necesariochu kanman karqa Jesucristo jamunanqa. Ñuqanchis allinyachisuman karqa chiqatapuni. Pero ñuqanchis allinyachinchischu manachu? Atikunchu manachu? Mana atikunchu chiqapuni chayri, chayrayku Jesús jamun kay pachaman, kay pachaman jamuspa ñuqanchis payqa wañu q'epirikuspa tukuy juchasninchista Jesucristo chanta payqa pagan pay chayrayku juchasninchista llimphuchan. Ñuqanchis chayrayku salvacionta hap'inchis. Gracia chayrayku salvacionqa gracia. Imaraykutaq gracia? Qankunachus ruway atiwaj chayqa qankuna ruwawajchis. Nisuman qankunata manuykichis kasqanta bancoman hayk'ataq manuykichis kashan? Hayk'ata kamari? 100,000 junus. Chayrayku mana capacidad kanchu matikunchu, chayrayku carcelman apaykuchimushanku. Familianta qhawaspa riqsisqa kashan kanpis. Hina kutichinan karqa chanta bancoman rinqa carcelman rinqa. Chanta uj riqsisqan hamun q'ala pagarpayarqa. Hayk'ata pagan? 100,000 junus dolarespi. Uj familiamanta ujnin karqa riqsisqa chiqapun chayri chay ruwan kayta. Waj personaman waj runaman pagaspa chayqa sutikun gracia kikillantataq. Qankuna ñuqayku ima mana allinyachay atirqaykuchu juchasniykuta. Chayrayku Jesucristo hamuspa payqa cruzpi wañun. Cruzpi wañuspa llawarinta t'aqaspa chaypi juchasninchista lliphuchan. Tukuy juchasninchista chayrayku salvacionta taripanchis. Chayrayku gracias salvación hap'istawan ñuqanchispa kawsayninchispi imaynatachus ñuqanchisqa mana allinyachay atirqanchischu chayrayku Jesucristo hamuspa wañurqa. Salvación taripaytawan kikillantataq kawsayninpis. Qankunata tiyanchu capacidad niykichis tukuymanta allinyachinaykichispaq? Tukuychu allinyachay atinku juchasninta? Wawasniykichis atinkichischu educayta allinmanta? Dirigiy atinkichu warmiykita? Mana nin. Qankuna controlay atinkichischu deseosniykichista? Imataq alliyachiy atinmari? Ma ima allinyachiy atinchischu. Chayrayku necesitanchis imatachus salvacionta. Ñuqanchis yachanchis mana atinichu, mana ñuqa allinyachinichu juchasniyta. Paypi chayñakapis ñuqa fe niqta creenchis. Mayqin Bibliapitaq chay lluqsinri? Mayniqpi lluqsin? Efesiospi lluqsin mask'arisunchis. Efesios iskay t'aqapi. Efesios phisqa t'aqapi iskay ch'illayninpi ñuqanchis wañusqa kasaspa juchapi imaraykutaq ñuqanchis mana juchachakuy munanchis pero jinapis juchallikushanchispuni wañusqa kashanchis jucha ukhupi. Kawsayta qowanchis Cristowan khuska, wiñay kawsayta. Gracia niqta salvos kanchis. Hinataq qillqasqa kasan. Gracia niqta salvos kanchis. Gracia niqta salvos kanchis. Kay salvación mana ñuqanchispatachu nisawanchis. Chay may hatun khuyakuyninmanta payqa askhata quwarqanchik. Salvación hataripaytawan askha wawqimas pantanku. Gracias salvo kani chanta paykuna tiyanku imata tiyankuri? Ujtawan ñuqanchisllataq tiyanchis. Chanta imaynata ñuqanchis tiyanchis? Ujtawan kawsayninta ñuqa paykachachani dirigiyatini. Imaraykutaq ñuqanchis salvos kanchis? Gracias niqta salvos kanchis. Mana ñuqanchispata capacidadninchis karqachu, chayrayku wañunanchis karqa. Kunamantapacha salvacionta hap'iytawan taripaytawan manaña confiakuychischu qankunapi, mana capacidadiykichis kanchu. Kunamantapacha Felipe makiman saqispa Señorpi confiaspa Señorwan chaymanta chayta parlasun. Chayrayku ñuqanchis testificanchis. Imaynata testificanchis? Salvos kanchis, gracia niqta. Kuraqninmanta askhas chayrayku watqamanta salvo kani Diospa gracia niqta ima niyta munan? Mana ñuqaypata atiyniy kanchu, kawsayniypis kawsayniytapis mana paykachayatanichu, ñuqa kayta haywasaq Diosman. Ñuqa Señorman haywasaq, Señorqa o iglesiaman. Señor niqta tiyay chay niyta munan. Amén wawqi masis. Qankuna salvoschu kankichis. Gracias niqta salvo kankichis. Ima niyta munan kay? Mana ñuqapata ruwaynin kanchu, mana atiyniy kanchu, mana kawsayniyta tukuy imata Diospaq makinpi saqinanchis tiyan. Amén. Chaymanta kutirillasuntaq Hechos Hechos 12 t'aqapi kaypi rey Herodesqa makinta churarqa iglesia kaqkunaman paykunata ñak'arichinankupaq. Iskayninta chijllanispa ajinamanta Juanpaq waqan Santiagota wañuchirqa espadawan. Chayta manchay munarqanku judíos, paykuna discípulos Jesuspata kanku, paykuna parlanku salvacionmanta, ninku mana juchayuq kasqankuta, Jesucristotaq salvan, Jesucristo llimphuchan. Pitaq hinata tiyanri? Pitaq mana juchayuq kanmari? Judíos manchay taqanakuq kanku. Chayrayku rey Herodes wañuchin Jacobta, manchayta gustan. Chay cristianosqa llullas kanku, saqras kanku. Chaypi rey Herodesmanta chaypi kallpata hap'ikuspa rey Herodesmanta Pedro ima Pascua p'unchay tukukuqtin carcelmanta urqhukustawan wañuchimunarqa cheqapuni chayri? Herodes urqhumusaqtin chay tuta Pedro kasharqa soldadoswan puñuspa. Herodes urqhuchimunan kasaqtin chay tuta Pedro iskay soldadoswan chawpipi puñusharqa iskay cadenaswan watasqa. Niraj wañuchisaqtinku Dios kachamurqa mensajeronta uj angelta, chay angelqa imata ruwasharqa Pedro? Puñusharqa, manchay sayk'usqa kasharqa. Hermano Moisés hina. Manchay sayk'usqa kashan. Pedro hina puñusharqa. Hinallamanta ángel imata ruwarqa? Rikhurimun. Chanta chayta sunchaj. Hinapis Pedro llikch'arerqa chanta imata karqari? Pitaq sunchasarqari? Hermana Vilnachu sunchasarqa? Pedroqa usma usqhaypi hinalla qhawarqa, mana payqa chiqa kasqanta qhawarqachu. Dios apachimun kachinta. Chanta rispa chay punkupis kicharikorqa. Angeltajrí guiasarqa jawaman llojsinanpaj. Chaypi libertadnin kayta aterqa. Chayta t'ukuriyatinkichis wawqe masis, imaynatataj kunan ruwasanri? Ima carceltaj Sucrepi kanri? San Roque. San Roque mana allin asegurasqachu kasan. Ñuqa qhawani. Qankunaqa chayta qhawarichis, soldados khuska kasanku. Tukuy chayta ángel jawaman urqhorqa y angeltaj guiarqa. Ñawirispa kayqa allilla kaspina, pero cadenan urmasqa, chantapis uj kaj kaj punkuta kicharispa kaypi ñawirisllapa kanpis fácil kaspa jina, mana facilchu kay kasan. Punkuykichis phinallachu punku kicharikun? Mana mana chayta qhawarispa Dios llank'an obran kawsayninchispi chayqa milagro, hermanos. Ñuqanchis nichis munanchis kanpis Llikch'ari, llikch'ari, chanta llikch'areqa chantapis cadenan urmarqa, ñawpaj punku kicharikun, soldadostaj mana ima ruwanqankuchu, wañusqapis kashankuman jina paykuna puñurisharqanku. Chayqa jatun milagro hermanos, q'ayantin. Q'ayantin Pedro imata ruwanqa wañuchenqanku rey Herodes. Uj p'unchay niraj tutayashajtin jina kasharqa. Chayqa uj milagro. Imaynatá chayta qhawarinkichis? Imaynatá kayta t'ukurinkichis? Nichu milagro? Kayqa Pedro kawsayninpi chay karqa. Cheqapuni chayri? Chanta hermanos chaypi orasarqanku Pedropaj. Uj sipas Rode sutiyoj Pedroj rimayninta uyarispa, A Pedro, Pedro llojsimun, Dios uyarin oracionninchista. Jinapis payqa punku kichayta kicharisqa. Pedro jamun nerqa kanpis, hermanostaj imata ninku? Qanqa loca kanki nispa. Pedro, maypi Pedro kasarqa? Punkuypipuni cheqa kasan. Pedro carcelpi kasan, imaynamantataj punkunta llojsimari? Mana ñoqa uyarini chay jami jami nispa. Chayta kicharispa Pedro chaypi kasarqa. Manchay paykuna muspharqanku chayta qhawaspa. Manchay kusisqa kasarqa. Dios ñoqanchiswan kasan, Dios uyarin oracionninchista. Dios sirveykita qhawariy, sirvispa evangeliopaj tiyaspa paykuna qhawariyatinkichis. Chanta 23 chijllaynin ñawirisun. Qankuna ñawiriyatinkichis. Wakichisqachu kan tarinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Chay kikinpitaj Señorpa angelnenqa Herodesta onqoykucherqa Dios Tata mana jatunchasqanmanta, chanta khuruy khuruj tukusqan wañorqa. Uj ch'illayninmantapacha ñawirispa rey Herodesqa pay wañuchiy munaj. Chanta carcelman apaykucherqa chanta Pedrota orqhomitawan carcelmanta wañuchimunerqanku cheqapunchari. Jinapis uj p'unchay Pedro ayqerqa carcelmanta rey Herodes phiñakorqa imataj nispa. Chanta wañucherqa guardiasninta ima. Rey Herodesqa sajra kaspa jinan jatun atiyniyoj 22 pitaq wañun? Herodes wañun. Imarayku wañurqa Herodes? Chanta mask'aj cristianosta hermanosta 23 chayta ñawirispa rey Herodesqa wañun. Imata wañun? Khurus mikhusarqa nin. Qhawayninchispaq rey Herodesqa manchay hatun atiyniyuq. Mask'asaq hermanosta carcelman apaykuy munasqanku qhawayninchispaqqa rey Herodes atiyniyuq manchachiwanchis. Pero ujina nejta hermanos cristianosqa tiyaspa sirvispa Señorta. Pero mana kallpayuq kaspina chanta q'aya wañunqa. Pedro lluqsin libreña kasarqa jinapis Dios payta pusan tukuynejman. Rey Herodesri payqa hatun atiyniyuq kaspa jinan kallpasapa imaynata pay wañun? Kunan kuti kay Sucrepi ñuqayku mana t'ukurirqaykuchu ima ruwanamantapis. Dios chayqatapuni quwayku ashkha testimonio tiyan chaymanta. Pitaq Pastor Andrés ñuqa Monteagudoman invitaymunani. Maypitaq Monteagudo kasanri? Monteagudoqa chaypi alcalde Monteagudomanta kasan invitasan payqa suyawasun. Imarayku ñuqa risaqri? Chaypi rin vicecónsul Boliviamanta Argentinamanta payqa wajiamun. Anciano Melgaron khuska hamun Argentinamanta. Campamento Mundial Argentinapi karqa vicecónsul Argentina. Chaypi karqachu reunión pastor Oxparawan tiya karqa reunión pastor Oxparawan. Sasta phaqani paqariyninpi sut'iyayta hotelmanta hotelmanta pacha Iglesia Argentinamanta suqta phari paqariyninpi karqa. Sut'iyayta kuna chachay hatun raymita ruway munayku hatunta. Maypitaq ruwanqari? Sucrepi nin. Sucreqa llaqtan kaypi. Chaypi karqa, chaypi decidikun Sucrepi kananta. Chaymanta pacha askha llakiykunas chayapun karqa, ñanpis bloqueasqa kasarqa, chantapis mana gasolina karqachu, chaypi cambian lugarninta chaqapunchari. Karqa imatataq kunan kuti ñuqayku ruwayku. Imayna kasarqankichis? Paykunas participanku chaqapunchari manchay k'achitu kaspa hina. Askha shina watunku imaynatataq ruwasaqkuri? Mana yacharqaykuchu ñuqayku ñawpaqta ñuqayku a nivel nacional wajarqayku hisq'on llaqtasninpi chaypi pismanta pisi waturispa avanzayku. Concurso danzamanta chayta maypitaq ruwayku? Teatro Villa Bolivarianapi ruwanchis chay Villa ladopichi chaypi CLF karqa chaypi ruway munarqayku chaypichus ruwaykuman karqa chay nisinu allinchu kanman karqa escenario huch'uysitu. Chanta chaynejta amañawarqayku. Chanta estafa área kallantaj tukuy lado suyusmanta chayamunku paykunawan parlarispa chaypi concurso danzamanta karqa tukukunanpaj. Allin llojserqa chayqa cheqapunchari conciertopis kamay jina chay manchay k'achitu kasarqa. Mana ñuqa chaypichu kasarqani. Encargado de staff karqani fotos apachimurqanku. Pastor concierto kaspa hina manchay k'acha lluqsisqa niwarqanku. Tukuymanchu gustasunkichis? Chanta encuentro mundial chay encuentro mundial ukhupi chaypi tiyan calamar phukllana. Kayta yachaqaspa chay calamar phullanata ima chanta mikhuna feria kallarqataq. Qankuna mikhunkichischu tukuy imaymana mikhuta? Mayqanta astawan gustasunkichis? Chicharrón, chicharrón gustasqa. Ima mikhunapiwan? Pollo. Askha platosta sirvinku. Mana yacharqaykuchu kayta imaynatas ruwasaqku imatas ruwaqku ni mayqen campamentopi feria mikhunamanta karqachu imaynatas ruwasun imatas ruwasun nispa llakisqa kasharqani jinapis Dios jinaman yanapawayku extranjeros participantes parlasharqanku paykunas parlarqanku misk'i kashan nispa astawan difícil kashan clima. Imaynata paranri? Fin del mundo hina paran chay ukhupi. Ñuqata niwarqanku. Pastor, imaraykutaq kay niqpi? Mana kaypi decisionmantachu parlashanchik, mana sinoqa mana ñuqa chaynata qhawani yaku surumun ma ruwakuy atinchu. Pastor, imaynata kaynejta mask'anki niwaj kanku. Imata ruwasaj kunan pastor, orallay oraspa mana parananpaj. Chay inauguración p'unchaypi q'oñisitu kasharqa tukuy. Clausura p'unchaypi niraj qallarisajtin chay yana phuyu chayamusharqa chayman tukuynejpi parasharqa. Maynejta mana allinchu kashan junt'aspaña wakinkuna ninku pastorqa pasarpayanqa. Polideportivopi kasakuna chisan paranqa chantapis kinsa chunka chininita chayta junt'asun ñuqayku parlariyku chanta qallariyku yuyakunkichu qallariyku danzawan manchay kallpa chay musicaqa. Askhata sonaj parajtin calaminapi chayta uyarispa ay fracasasaj sino jinata t'ukurirqani ñuqaqa Dios yanapawayku ari nispa. Participantes chaymanta ayqespa manchayta parajtin chayqa sonaj. Imayna qankuna chay rato kasharqankichis? Tranquilolla kasharqankichis? Sunquyqa huch'uyachusqa ñuqachita muskhispa. Hina huk danza tukukusqanmanta chiqatapuni. Chantá watejmanta inti llojsimullarqataj. Chayqa milagro. Tukuy ima pasasqan, tukuy ima pasasqan. Chaymanta turismo Uyuniman rillaykutaj niwarqanku. Si qankunachus Uyuniman rinkichis chayqa ashkha jamonqanku jina parlarqa. Tukuy maña wakichisqa kashan pitaq organizanqa pitaq cobranqa. Kunanqa ashkhas rinku Uyuniman. Qallariyninmantapacha tukukunankama Dios tukuy imapi yanapawanchis. Mana yachanichu qankuna imatachus qhawankichis, pero chay tinkuyqa ñoqapaj sapa kuti uj milagro jinalla. Dios ñoqanchiswan kashaspa Diosqa allinyachenqa yanapanqa. Pedrota jina Pedroqa suyasan wañunanpaj. Rey Herodesrí qan q'aya wañunki, cheqapunichari qan fracasanki. Imaynatataj Dios mana saqerqachu wañunanpaj angelninta kachaspa carcelmanta orqhorqa, libertadta qorqa, chay wajnejman pusaspa predicananpaj pusaspa kay evangeliota apananpaj Señor Jesucristojta. Pero ujinanmanrí rey Herodesqa kallpayoj kaspa jinan amenazan manchachikunku chayta uyarispa qan wañunki fracasanki. Chay rey Herodesqa wañun. Imaynata wañun? Khurus khuruykusqa ujinata payqa wañun. Ñoqa chayta qhawani. Dios qhawan siervosninta pikunachus Señorta evangeliota sirvinku kikillantataj kawsayninchispi mana chay encuentro mundiallapichu. Chay campamento inglespipis kikillantaj ma tiempo karqachu. Pero jayk'ajtaj inscribikurqanku yachankichischu? 850 inscribikurqanku, 800 chaymantataj phisqa pachaj astawan paykuna participarqanku. Universidad UMSA kaypi participarqanku kay Sucrepi. Chay decanoman manchay gustarqa chay alumnosninta tanqaspa ashkha shamurqanku chaypi llank'ay munayku khuska arí wawqe masis kay evangeliota sirvispa chayamunqa chay Pedroman jina carcelman yaykuspa wakinkuna ninku qankuna fracasankichis qankuna jinata ruwankichis iglesiawan khuska kaspa evangeliopaj jich'aspa fracasankichis wañunkichis sufrinkichis o tal vez pierdenkichischus. A Dios cuidan Pedrota jina. Pikunachus ñoqanchista amenazawanchis pichus evangelioj contranpi kashanku paykuna fracasanqanku. Chayrayku kunan kay Sucre llajtapi encuentro mundial tukukojtin Dios hatun tareata qowanchis. Mayqen kashan kay tarea? Mayqen kashan kay tarea? Kaypi iskay pachaj voluntarios tiyan. Domingota paykuna chayamunku, askha voluntarios chayamunku. Evangelista Josuewan matrimoniowan wajyamuspa, invitaspa, ari apaspa kay evangeliota predicakusan, ari kay rey Herodes imatachus qhawarqa, qan wañunki, qan fracasanki, cheqapunichari. Jinapis Dios angelesninta kachamonqa jinamanta qhawarispa, chanta imata qhawanqa? Milagro qhawarikonqa. Diospaj obran qhawaspa chay Diospa milagronta jinamanta kawsayniykichispi manchay bendecisqa kanqa kay Sucrepi bendicenqa puni Diosqa. Khuska khuska ñoqanchis avanzasunchis predicasun kay evangeliota kunan ch'isi kay kamalla compartinchis. Oraspa oraspa tukusunchis chanta kunan orasaj Tata Dios kunan tuta ñoqayku uyariyku imaynatachus ñoqayku mana imata allinyachiy aterqaykuchu ni juchasniykuta pampachay aterqaykuchu mana atiyniyku kanchu jinapis Jesucristo jamuspa Jesús wañun ñoqaykurayku Gracianejta salvos kayku. Ima niyta munan kay? Salvos kayku gracianejta mana ñuqayku atiykuchu Dios chayrayku chay juchaqa chay jucha ñuqaykuta atipawaj kayku mana munaykuchu kay kawsayta apayta kapis Jesucristo kay pachaman jamuspa quwayku kay salvacionta kay manchay jatunta chanta salvación jap'iytawan kikillantataq ñuqaykuta mana kanchu atiyniyku mana ñuqa atinichu guiayta allinta wawasniyta matrimonioytapis nillataq atinichu y futurito ma planeay atinichu planeani kanpis mana atiyniy kanchu guiay ruway atiy Tata Dios chayrayku jaywayku kawsayniyta qankunaman iglesiaman Señorwan iglesiawan tiyaspa kawsaspa kay evangeliopaj Señor angelesninta kachamonqa Pedropaj jina Pedro carcelpi kasarqa kanpis peligroso kasarqa ma lluqsiyachisarqachu pero q'aya urqhunqa angel kachamonqa uj p'unchay ñawpa uj tuta ñawpajta Dios angelninta kachamuspa urqhorqa chay llank'anaqa chay obraqa uj milagro jina Tata Dios kunan kuti Encuentro Mundial Sucrepi kikillantataq ñuqa qhawani askha uj milagrota mana atikuspa jina karqa pero Dios qorqachu manachu chayqa uj milagro Tata Dios iglesia Sucrepi wiñanqa askha suyayku chayta askha voluntarios tiyan kaypi jamunku evangelista Josuej matrimoniowan hermanos iglesia Sucrewan confiaspa Diospi y kay evangeliota apaspa tukuynejman Dios bendecenqa Dios tukuy imata qhawarenqa gracias qoyku kuna tutarejta orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.